فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман къарнашларым, илму межлисге джыйылгъанбыз. Фарыз къуллукъладан сора эм ашхы къуллукъ билим алгъанды. Билимлени ичинде айырып, бу билим Файгъамбарны алейхиссалату уассалам сирасында, Файгъамбарыбызны, Аллаху Тагъаланы джаратхан адамларыны ичинде эм ашхы адам, файгъамбарланы имамы, файгъамбарланы башчысы, саллаллаху алейхи уа саллам, аны сирасында джашауу, къалай джашагъанды, къалай Аллаху Тагъалагъа чакъыргъанды, аны юсюнден боллукъду. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам джашауун айтып башларыбызны аллы бла, бир кесек, келечилик келгинчинге дери, Файгъамбар алейхиссалату уассалам туугъунчунга дери не болгъанын айтайыкъ. Араблыла, Саудовский Аравия дейле да орусча, джашагъанла, араблыла юч тюрлю болалла. Арабуль баида, арабуль ариба, арабуль мустаъриба. Арабуль баида деп, Аллаху Тагъала къурутхан эски араблылалла. Худча, Худ файгъамбарны немесича, Ад, адиты дейле орусча, адитлеча, Самуд миллетча, самудянинле, Солих файгъамбарны миллети. Араблыла болгъанла. Ол эки келечи да араблы келечиле болгъанла. Эски араблылалла, Аллаху Тагъала аланы ёлтюргенди. Андан арабуль ариба дейле. Ала къуругъандан сора аланы юзюгюнден къуралгъан Йеменде джайылгъан араблылалла. Алагъа энтда ещё къахтаниле дейле. Ма бюгюн кюн, сёз ючюн, саудитле бармыла, править этген Саудия бла. Ала бары къахтанилелле. Йеменден келген, тамырлары Йеменденди. Таза араблы дейле алагъа. Есть арабуль мустаъриба. Мустаъриба деп Исмаил файгъамбарны юзюгюнден кетген араблылагъа айтылады. Къурейшитле. Биз билебиз хапарны, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Ибрахим файгъамбар. Къысхасы бла хапарны айтыргъа керекди. Ибрахим файгъамбар алейхиссалам Ар деген шахарда джашагъанды. Ол Евфрат бармыды? Евфрат сууну западный берегиндеди. Куфадан узакъ болмай, алайда тургъан. Келечи болгъанды, миллетинден къачханды, юй бийчеси бла Харран деген шахаргъа баргъан. Харран деген шахардан Палестинагъа, Халил деген ол джерге барып, алайда орналгъан этген. Алайда орналгъанлыкъгъа джюрюп тургъанды. Аллахха чакъырып, бир Египет таба джанына барыр, бир ары джанына барыр, бир бери джанына барыр, джюрюп Аллахха чакъырып тургъанды. Ол чакъырып тургъан биринде, хапарны билесиз, къысхасы бла айтама, Египетге баргъанды. Алайда юй бийчеси бла алайда немеле болгъанла, сёзню къысхасы, Египетни ол фараону неме, тиширыу подарить этгенди. Юй бийчесине, джумушуна болуша турурча, къарай турурча деп, Хаджар деп. Ибрахим файгъамбарны сабийи болмагъанда юйленгенди Хаджаргъа. Бир кесекден ревновать этгенди да Сара, Аллаху Тагъаладан буйрукъ келип, сабий туугъанында Исмаил деп атап, биринчи сабийи Ибрахим файгъамбарны элтген этгенди. Къалайгъа, ма бусагъатда Мекка, Каба къалай эсе, ма алайчыкъгъа элтген этген. Аллах Къуранда къалай айтады? Не битими, не тереги, не бир заты болмагъан бир пустой пустыня болгъанды. Ол сагъатда Каба да болмагъанды алайда. Фундаменти болгъанды, фундаменти да топуракъ, неме, къум тюбюнде болгъанды, джукъ болмагъанды. Джангыз бир, ну, биз къарап, тереклеча тюл, былай терек маталлы бир зат болгъанды. Ма аны тюбюнде ашчыгъын да салып, сууун да салып, Хаджарны да, Исмаилни да алайда къоюп кетген этеди Ибрахим файгъамбар. Алай къоюп кетсе, Хаджар соргъан этеди: «Эй, Ибрахим, сен бизни кимге къоюп бараса?» — деп. «Аллахха къоюп барама», — деп кетген этеди. Алайдан кетсе, бир кюн, эки кюн, немеле, риуаятлада айталла, ючюнчю кюнде ашы, сууу бошалып, Хаджар суу излеп башлагъан этеди. Суу излеп башлайды. Ол Сафа бла Марва деген эки тауну ортасында чабып ары минеди, къарайды, киши джокъ, чабып бери келеди, къарайды, киши джокъ. Сора алай эте тургъанлай бир заманда Джабраил файгъамбар ол Исмаил джатыб тургъан джерге келиб, сора Исмаил файгъамбар бла ол аягъыны табаны бла ургъанча этиб, алайдан Замзам суу чыкъгъан этеди. Ол Замзам суу чыгъады. Хаджар сора алайда ол сууну ичиб, сабийи бла, Исмаил бла алайда къалгъан этеди. Ётюб бара тургъан Джурхум деб эски араб племяладан бир племя келиб, ол сууну алайдан ётюб тургъанла, ала ёмюрде алайда суу кёрмегенле. Кёрюб, сууну кёрселе, эркинлик алалла немеден, Хаджардан. Биз да былайда къалыб, бу суу бла хайырлансакъ, сеннге да билек болур эк деб, алайда къалыб орналгъан этелле. Орланалла, Исмаил файгъамбар уллу болад, ол племядан бир адамына юйленеди, ол тукъумдан юй-кюн болуб, къатышыб, ма Исмаил файгъамбарны юзюгюнден кетген этелле арабланы бир группасы. Къурайшитле. Ма, неме, даже Аус бла Хазрадж дейбиз, ол Мединада джашагъан племя. Ала да Ибрахим, неме, Исмаил файгъамбарны юзюгюнденле. Ала да немени, 12 джашы болгъанды Исмаилни. 12 джашы болгъанды. Ма ол 12 джашдан джайылгъан этгенди, ма ол Мекке, Мединаны тёгерегинде араблыла бары да аны джашларына къайтхан этелле. Эм азында Ибрахим файгъамбар тёрт кере келген этгенди. Эм азында биз ол достоверно Бухари бла келген риуаят бла тёрт кере келген этгенди Исмаилни кёре. Ол да кеси джоллу хапарды. Ол келгенлерини, бир кере келгенини магъанасы не болгъанды? Аллаху Тагъала ашыргъанды: «Сен да, Исмаил джашынг да Кябаны ишлегиз», — деб. Ибрахим файгъамбар келиб, ол Аллаху Тагъала юретиб, ол джерни къумун тазалаб, фундаментин табыб, ол фундаментге ташла бла Кябаны ёсдюрюб, алайда намаз этиб башлагъан этгенле. Исмаил файгъамбар ауушхандан сора да бир 300-400 лет, не орусча, ислам дин болуб тургъанды, алайда единобожие болуб тургъанды. Атадан балагъа хаджилик да этиб, алайда умра да этиб, Аллахха да къуллукъ этиб, алайда джашау болуб тургъанды. Андан сора акъырын-акъырын адам бузула, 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 Амр ибн Лухай деген бир адамны заманына келиб, ол бай адам болгъанды, онглу адам болгъанды. Шамгъа бара барыб, алайда адамланы ташлагъа, агъачлагъа табыннганын кёрюб, ол затны алыб келиб, Меккада, Мединада да джайгъан этгенди. Ол да узун хапарды, къысхасы бла айтама. Джайыб, ма алай араблылагъа, бир Аллахны таныб, бир Аллахны билиб, бир Аллахха къуллукъ этиб тургъан араблыланы ичинде ма ол адам ширкни, тейрилеге табыннганны джайгъан этгенди. Джайылгъанды и кетгенди андан заманла. Энди араблыланы историялары ол файгъамбар келгинчинге дери бир да уллуду. Бир да уллуду историялары. Сиз ангыларча, Исмаил файгъамбар бла Иса файгъамбарны ортасында 2000 джыл бла джарым барды. 2000 джыл бла джарымны болуб тургъан этеди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны эм бек бизге билирге керек. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам тууарыны аллы бла не болгъанын, дедушкасы болгъанды да, Абдулмутталиб деб. Къарт атасы Абдулмутталиб Замзамны ол къазгъан этгенди. Бир племя бир племяны къачыра алайдан, бир племя бир племя бла ол, алайда ол джер ючюннге уруш этиб тургъанла, тура туруб бир-бири бла. Потому что ким алайда Кябагъа башчы болду, ол араблыланы башчылары болгъанды. Сора бири келе, бири кете, алай этиб, сора последний кере къачхан сагъатда племя Хузагъа Замзамны джабыб кетгенди. Замзамны джабыб, басдырыб, адам табмазча этиб кетген этгенле. Алай этиб кетгенле, сора Абдулмутталиб кюнлени биринде тюш кёреди. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам къарт атасы тюш кёреди. Къалайда болгъан Замзам барады, тюшюнде кёргенча ол джерчикге барады, къазады, къазады, и бери суу чыкъгъан этеди, Замзам суу, колодец. Чыгъады да, алай чыкъса, къурейшлиле бары неме этелле. Бизни да юлешин, бизни барыбызны да ортада боллукъду бу суу десе, огъай, айтады, мен тюшюмде кёрюб табханма, бу суу меникиди. Кимге берликме, кимге сюйсем берлик тюлме, меникиди десе, огъай деб, къурейшлиле бла тартыу-созуу болуб, сора Аллаху Тагъалагъа аллай назыр этген этеди, къарачайча нюзюр дейбиз. Я Аллахым, сен меннге 10 джаш берсенг, мени тукъумну къорууларгъа, мен сеннге аланы бирин кесерме деб. И айтханыча, анга 10 джаш туугъан этеди. Анга 10 джаш тууады, 10-чусу Абдуллах болады, бизни Мухаммадны саллаллаху алейхи ва саллам келечиси. Сора туууб, нюзюрюме керти болама, кесген этеме десе, къурейшлиле къоймайла. Болмагъанды аллай бизни адетибизде, немебизде, джашын кесген деб, къоймайын, ол сагъатда языческий заманла билгичле деб болгъанла, бир билгичге алыб баргъанла, не оноу, не этеме, ма быллай нюзюр этгенме, Аллах 10 джаш бергенди, энди не этеме десе, ол сагъатда ансаб неме болгъанды, алай чёп тартхан болгъанды. 10 тюени бир джанына сал да, джашынгы да бир джанына сал да, чёп тарт, кимге тюшсе деп. Сора хар чёп тартхан сайын Абдуллахха тюшюп баргъанды эм гитче джаш. Сора ол 10-ну юсюне энтда 10 къош да чёп тарт, энтда Абдуллахха тюш, энтда 10 къош да чёп тарт, энтда Абдуллахха. Алай этип, алай этип, 100-ге дери, пока 100 тюе болгъунчуннга дери Абдуллахха тюшюп тургъанды чёп. Сора 100 болгъанлай чёп тюелеге тюшеди да, ол сагъатда сени выкупунг ол джашны кесмез ючюн 100 тюеди деп, ол 100 тюени кесген этеди. И риуаятда алай келеди, ол 100 тюени кесгенинде не бир джаныуар, не бир чыпчыкъ, не бир адам къатына бармагъанды. Ма просто кесилген бла ма алай чирип кетген этген кеси-кеси бла, киши ашаргъа да унамагъанды аланы. Алай этип, 10 джашы, андан сора биз билирге керек, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам туугъан джылына Амуль Фил дейле. Филни джылы дейле. Не ючюн айтылады анга филни джылы деп? Йеменден, энди анда хапары уллуду, теренден къазмасанг ол история бла. Эфиопия ол сагъатда христиан кърал болгъанды, и Йеменни неме этип тургъанды, къоруулап тургъанды. И кесини наместнигин Йеменнге салып тургъан. И Йеменни бир правители уллу храм ишлеген. Уллу храм ишлеген, и ол Эфиопияда ол главный царь, неме, патчахларына алай айтхан: «Мен муну сени атынг бла ишлейме, сеннге атап. И энди хаджиликни болгъан араплыла байыкъ этерикле», — дейди. Ары къайры эсе да, пустыняны ортасына барып, къумланы ортасына барып, Каба да этерик тюлле, бай да этерикле деп, бургъан этерикме араплыланы деп, аллай оноу этсе, аланы бир эшитип къояды да, къурейшитлени бири. Келеди да, сыйыгъыз мийикде болсун, адам кеси кереклисине барса, не эте эсе, ол храмны ичине кирип келип, туура алтарьны аллында джумушун джарашдыргъан этеди. Уллусу бла да, гитчеси бла да. Ма сеннге Каба, хаджилик этиллик джеринг, дейди да, ачыуланады да. Алай этсе, ол неме, Абраха деген ол Йеменни башчысы ачыуланад, шашад, аскер джыяд, филлени да алад, Кабаны чачхан этеме деп, чыкъгъан этед джолгъа. Джолгъа чыкъгъан сагъатда бир талай бир араплыла да чыгъалла аллына къазауат этерге. Ала да джукъ этелмейин, сёзню къысхасы, келип, келип, Меккадан узакъ болмай бир джерде тохтагъан этед. Бир джерде тохтаса, адамны ашыргъан этеди. Немеге, Меккагъа. Аллымдан кетигиз, мен адамлагъа тиерге излемейме, къан тёгерге излемейме. Кабаны чачдым, бурулдум, кетдим. Джокъду мени сизин немем деп алай айтса, ол сагъатда къурейшлиле ийген этелле немени. Ол сагъатда Файгъамбарны алейхиссалату уассалам къарт атасы Абдулмутталиб къурейшлени башчылары болгъан. Сора баргъан этед сёлеширге аны бла. Барса, ол немени, Абраханы ол шатёруна кирсе, ол немесине, урулуп тургъан. Сейирсиннген этеди Абраха. Файгъамбарны алейхиссалату, сам по себе, хадиследе келгени, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам юзюгю араплыланы ичинде тукъуму эм ашхы тукъум болгъанды. Эм ариу адамла, сюекли, ариу бетли, ариу ишленнген санлары бай, бир да ариу адамла болгъанла. Адам къараса, кёзю къарарча. Сора ол Абраха Файгъамбарны алейхиссалату уассалам къарт атасын кёргенинде сейирсиннген этгенди. Быллай ариу, быллай таб адамдан болады деп. Сора алай сагъыш этеди. Къатыма олтуртайым мен быллай огъурлу адамны, мийикден сёлешеллик тюлме, дейди. Сора потом, огъай, къатыма олтуртсам, адамларым ангыларыкъ тюлле, андан эсе кесим тюшейим деп, кесини тронундан тюшюп барып, къатына олтургъан этеди. Бай, олтур деп, къатына олтуртуп, ушакъ этип башласа, Абдулмутталиб айтады: «Мени Меккагъа джетгинчинге дери 200 тюеми алгъансыз. Аланы къайтар», — деп, алай айтады. Алай айтса, бу адамны неме этеди, мудах болады бу адам. «Оллахи, — дейди, — бурул да кет тийме Кябагъа десенг, бурулмай кетген этерик эм. Аллай сый берген эм сеннге, сен да Кябанг, мен сени Аллахынгы юйюн чачаргъа келе турама. Сен да меннге 200 тюени юсюнденми сёлешесе? Кёлюм чыкъды сенден, ол тюелеринги да ал да бар былайдан», — дейди. Алай айтса, бери айланады да Абдулмутталиб джууап береди: «Мен тюелени иесиме. Бу юйню иеси барды. Мен тюелерими къоруулагъанча, бу юйню иеси, Раббийи муну къорууларыкъды. Менде нуждаться этмейди», — деп, алай айтып, чыгъып, тюелерин да алып кетген этеди. Келеди да къурейшлилеге айтады: «Кетигиз, къачыгъыз немени тёгерегинден. Бу келе турады былайгъа, Аллаху Тагъаланы наказаниясы да джетерикди, къачыгъыз», — деп, тёгерекде таулагъа къачып, ол адам эртденбласы бла туруп, Меккагъа айланама десе, эм уллу фил, аты да Махмуд болгъанды ол филни, эм уллу пил къымылдаргъа унамайды. Солуна барад, онгуна барад, артына барад, Кяба таба бармайд. Тюелле, ары этелле, бери этелле, бармайд. Ол сагъатда бир заманда булутла басханча, кюнню къап-къарангы болуп, узакъдан бир неме учуп келед. Биринчи къарагъаннга булутду деп алай сагъыш этгенле. Ол булут болмагъанды, ол чыпчыкъла болгъанла, къызып тургъан исси от джанлай ташланы эки немесинде, клювунда бир, эки немесинде да бирер ташланы алып келип, ол аскерге атып, ол аскерни джокъ этген этгенле. Риуаятда айтылады, талай бир адамы, даже ол Абраха патчахы да къачаргъа успеть этип, ол тийген джерин ол исси таш кесип барып тургъанды. Чиритип, кесип барып, ма тийди, джокъ этди, тийди, джокъ этди. Сора бир талай бир адам сау къалып къачханды, ол къачханла да кёпге сау къалмагъанла. Ёлгенле, алай а ол алайда болгъан хапарны ол ызларына къайтып, Йеменде хапар джайылып, андан сора ауушханла, ол Абраха деген да Санга деген шахаргъа барып, алайда ауушханды. Ма алай этип, ол аскерни Аллаху Тагъала артын этген этген, и ол зат, ол болгъан не хапарны биз Къуранда, Фил сурада билген этебиз. «ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل» деп. Сен кёрдюнгмю сени Раббийинг ол филни иесине къалай этгенин деп, ол Фил сура барды. Ма ол зат болгъандан сора бир эки-юч айдан туугъан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассалам атасы Абдуллах, Абдулмутталиб атасын юйлендирген этеди. Абдуллахны Амина деген бир тиширыугъа юйлендиреди. Сабий, сыйыгъыз мийикде болсун, сабий тууар заманнга сатыу-алыу бла атасы Абдуллах джолоучу болуп кетип, анда Мекка бла Мединаны ортасында джолда ауушхан этеди. Ол ауушхандан сора тууады. Тууады сабий, Абдулмутталиб аны немеге, Кябаны ичине алып кирип, Кябаны ичинде дуа да этип, Мухаммад деп атайды, саллаллаху алейхи ва саллам. Бир 4 джыл, 4 джыл болургъа, неме, андан сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам туугъандан сора талай бир немеле болгъан этгенле, къысхасы бла аланы да айтайыкъ. Араплылада аллай неме болгъанды, адет болгъанды. Сабий тууса, ауруу, шахарча болгъан, Мекка шахарча болгъан. И ауруу кёп болгъанды. Ауруу кёп болгъан себепли сабий тууса, сабийни бир андан-мындан келген бир племягъа берип ийип, бир сомчу ачха ючюннге, бир джылны, эки джылны сют да ичирип, тышында ол адам джюрюмеген джерде, ауруула болмагъан джерде сабийге къарап, сора былай тирелсе сабий, бир-эки джылдан алай къайтаргъанла анасына. Сора и келип тургъанла. Хар талай бир заман сайын андан-мындан племяладан тюрлю-тюрлю тиширыула келип, Меккада излеген этгенле сабийни алыргъа, къараргъа. Ол сагъатда келип, талай бир неме, джыйын болуп келип, тиширыула, юй бийчелери бла, хар адам кесине бирер сабийни сайлагъан этген. И бары да муну кёрселе, Мухаммадны саллаллаху алейхи ва саллам атасы джокъ, джангыз анасы, къарт атасы, бу хазна магар неме, сом береллик, берип къууандыраллыкъ болмаз деп, бары да огъай-огъай деп баргъанла. Джангыз бир тиширыу болгъанды, Халима Саадия деп, Саадия деген тукъумдан. Ол тапмагъан башха. Башха бир деп бир сабий тапмайын, сора юй бийчесине да айтып, эрине да айтып, къуру къайтып кетгенден сора, энди не зат тёлеселе да тёлерле, къуру къайтмайыкъ да юйюбюзге, хоть бу сабийни алайыкъ да къайтайыкъ деп барып, Аминадан, немеден да, къарт атасындан да эркинлик алып, Мухаммадны саллаллаху алейхи ва саллам алгъан этелле. Мухаммадны алып, тюелерине, ол джыйынны ичинде эм къарыусуз тюе, эм къарыусуз джюрюген тюе быланыкъы болгъан, эм джарлы да была болгъанла. Мухаммадны алейхиссалату вассалам алып, ызларына къайтып башлагъанлай, ол тюелери тири-тири джюрюп башлайды. Алай айтады шу тёгерегинде келген джыйынла: «И сиз тюегизними ауушдургъансыз? Эм артында сюркелип келген эм къарыусуз тюе. Не болгъан, сиз мунга не этдигиз?» — деп, Аллаху Тагъала сразу берекетни кёргюзтюп башлагъан этген. Ол тийреде, ал юйлерине джетгенден сора эм арыкъ малы, къою быланы болгъанды. Ала джетерге, ингирге къайтып келселе, эчкиле, сютлери толуп, этлери, Сейирсиннгенле тиширыу, сразу ангылагъан, бу сабий алай бош сабий тюлдю, бу сабийни Аллах сюйген бир заты барды, берекети барды деб, къараб башлагъан этген. 4 джылына дери, 3-4 джылына дери ол немеде тургъан этгенди. Ол тиширыуда, Халимада тургъан этгенди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Тургъанды, ёсгенди. И бютеу тийре, бютеу ол племя джашагъан, бары да сейирсиниб тургъанла. Къалгъан джерде ханс ёсмесе, муну малы айланнган джерде ханс ёсген этген. Къалгъан джерде бир зат болса, былада сакъланыб тургъанча алай тургъанды ол юйдеги. И берирге излемеген. 2 джыл ётгенде ызына къайтыб келиб, анасына, Мухаммадны алейхиссалату вассалам, энтда бир кесекчикге бир къой, Меккада ауруу да кёб, ол да кёб, чапырыу да кёб, энтда бир кесекге къой деб, 2 джыл ётгенден сора келиб, тилеб, энтда ызына алыб кетген этеди. Алай алыб кетиб кетеди да, сора 4 джыл болуруна энтда аллай бир неме болгъан этеди. Сабийле бла ойнай тургъанлай, саллаллаху алейхи ва саллам, Джабраил тюшюб, джерге джатдырыб, кёкюрегин кесиб, джюрегин бери алыб, кесиб, джуугъан этеди. Сабийле аны кёргенлей шашалла, къачалла, чабыб баралла Халимагъа. Былай да былай биреулен келди, Мухаммадны джыгъылтды, кесди деб. Сора эри да, кеси да чабышыб келселе, бети да кетиб, сюелиб турады, саллаллаху алейхи ва саллам. Немеси да тигилиб, ол джарылгъан джери да тигилиб. Сора не зат болду деб, ол асыры къоркъгъандан ол тиширыу, джукъ болуб къалады мени къолумда бу сабийге деб, ол кюн аны Мухаммадны алейхиссалату вассалам алыб барыб анасына бериб къояды. Аллаху Тагъала алай этиб джюрегинден, Файгъамбарны алейхиссалату вассалам джюрегин тазалагъан этген. Алыб кетгенден сора юйюне келтиреди анасына, анасында бир кесек турады, сора анасы Абдулмутталибге да айтыб, Абдуллахны къабырына бир барайыкъ, дейди, зияратха. Хы, барайыкъ деб, джолгъа чыгъыб, къабырына барыб, алайда да бир талай кюн туруб, ызына келе тургъан сагъатда анасы ауушхан этеди. Анасы ауушады, саллаллаху алейхи ва саллам. Анасы ауушады да, къарт атасына къалгъан этеди. Абдулмутталибге къарт атасы джангыз кеси къарагъан этеди. Андан сора 6 джыл болуруна Абдулмутталиб, къарт атасы, ол да ауушхан этеди. Ол ауушса, атасыны уллу къарнашы Абу Толиб деб, атасыны къарнашы, ол кесине алыб, кесине къарагъан этеди. Кесини да болгъанды Али, дагъыда башха сабийлери. Алай болгъан сабийлерини ичинде ол атасы да, анасы да сабийлей ёлюб, ёксюз болгъанына бир да бек эс бёлюб, къалгъан сабийлеринден да бек айырыб, иги къарагъан этгенди Мухаммадха, саллаллаху алейхи ва саллам. Энтда айтырыбыз, эсгерибиз, сабий заманындан Аллаху Тагъала сакълагъан этгенди. Къой кютюб тургъан Файгъамбар алейхиссалату вассалам сабий заманында. Хакъгъа, неме, тийреден къойла джыйылсала, Меккада къатында болмагъанды, ол Меккадан аз арыракъгъа, Меккада, Мекканы тёгерегинде вообще джукъ ёсмеген. Ары, арыракъгъа, бериракъгъа атлаб, бир ханс болгъан джерледе хакъгъа кютюб тургъан. Сора кимде болса да бир къууанч болса, ол сагъатда джахилияда, языческий заманлада бир, къайдам, бир джырлары да болгъанды, бир харам затлары да болгъанды. Бир кере аллай бир джерге бир барыб келейим деб, кёзю къараб, бир неме этейим деб барыб, алайгъа джетер-джетмез бир солуюм деб, былай олтургъаны бла джукълагъан этгенди. Джукълагъанында ангылагъанды, тапсыз зат болуб, Аллаху Тагъала сакълаб джукълатханын джукълаб кеси айтады, алейхиссалату вассалам. Андан сора аллай неме, бир адам джыйылгъан, ол къууанч неме болгъан джерге, бир фасад болгъан джерге бармайын, Файгъамбар алейхиссалату вассалам тазалыкъда ёсген этген. 20 джыл болуруна сатыу-алыу бла кюрешиб башлагъанды. Хадиджаны, радыяллаху анха, тиширыу болгъанды, Хадиджа деб, аны рысхысын алыб да, Шамгъа чыгъыб, сатыу-алыу этген этген. Аты Файгъамбарны алейхиссалату вассалам, бай чам атын дерикме, адамланы ичинде аты Амин болгъанды. Ёмюрюнде бир адам ётюрюк сёз эшитмегенди ауузундан. Сёз берсе, сёзюню толу болгъанды. Эм бек кимге шанылгъан эсе, эм бек шанылгъан адамланы бири болгъанды бютеу Меккада Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Не сатыуунда, не бергенде, не алгъанда ёмюрюнде бир адам сёз табарча бир заты болмагъанды. Амин Мухаммад деб тургъанла. Хадиджаны неме, сатыууна барыб келиб, къалай тюзлюк, къалай огъурлу сатыу этгенин кёрюб, Хадиджа немеси ийген этгенди. Адамла ийиб, неме, разы болсала, ар джаны юйленнген этерик эдик деб, адамла ийиб, сора Абдулмутталиб да билдириб, Сора Абдулмутталиб зат да келечилик болуб барыб, сёз тауусуб, Хадиджагъа 25 джыл, Файгъамбар алейхиссалату уассалам 25 джыл болгъанында Хадиджагъа юйленнген этгенди. Келечиликге дери андан сора болгъанды зат. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бир 30 джылдан ары атлагъан заманына Меккагъа баргъан эсегиз, хаджиликге, умрагъа, тауланы ичинде турады. Тёп-тёгереги таулалла. И туура ортасында эм энгишгеде турады Каба. Сора андан-мындан джангурла джаусала, ол джыйылгъан суу бары алайда бара да ашай, бара да ашай, Кабаны, ол Ибрахим бла Исмаил файгъамбар ишлегенден бери тюрленмей тургъанды. Сора бир джери тюше, бир таш тюше, эски бола, ол адам ишлегенди да, сора аны джангыртыргъа деб оноу этгенле. Аны джангыртыргъа деб оноу этгенле. Ол да уллу хапарды, къысхасы, джангыртыргъа оноу этгенле, халал ачхадан джыяйыкъ дегенле аны, не тюрлю да харам ачха кирмез джары. Ишлеб башлагъанла, аны чачарларына ала бла да къоркъуб, эслеринде да къачан эсе да бир болмагъанды. Кеслери кёзлери бла кёргенле, Йеменден келиб чачабыз дегенлеринде не болгъанын халлары. Сора чачаргъа решаться этмейин, къалай этерикбиз деб, да биз иги этерге излейбиз, тартыу-созуу этиб, биреуленле барыб, бир кесек ташын алыб, тилек тилеб, алай этиб, къыйын неме этиб, алай къоркъуб, алай чачханла. Бери ариу ташларын бери алыб, сора ол халал ачхагъа не затлары джетген эсе, джангыдан ёсдюрген этгенле. И бюгюн-бюгече да кёресиз, былай бир кесек джаны, фундаменти турад, юсюнде немеси джокъду. Строениясы джокъду. Не ючюннге болгъанды ол? Халал ачхалары джетмегенди аны толу ёсдюрюрге. Сора ол Ибрахим файгъамбар этгенден аз гитчерек болгъанды Кабаны немеси, размери. Сора ол Кабаны ёсдюрюб, ол къара ташны салыргъа заман джетгенде тартыу-созуу этгенле тукъумла алайда, къурейшлиле. Алайсыз да ишлеген сагъатда ишлени бёлюб, тукъум-тукъум, былайчыгъын мен ишлейме, былайчыгъын мен ишлейме, былайчыгъын мен ишлейме. Ол сый барына болгъан тукъумгъа да бирге джайылырча, алай ишлегенле. Сора алагъа джетгенлеринде тартыу-созуу этгенле, аздан къалса къазауат болургъа тебрегенди алайда ол зат ючюннге. Сора алай оноу этгенле. Ма бусагъатлай ким биринчи кириб келсе Мекка, Кабагъа, ол айтханча этербиз, аны оноуна сыйыныб, ол айтханча этербиз деб, аны оноуна тохтайла да, и алай айтханлай бир кесекден Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам кириб келед да, и бары да къууаннган этелле. Бары да бирден къууаналла, билген этелле. Къалай керек эсе алай этерикди. Бир адам ючюн джан аурутуб, бир адамгъа артыкълыгъы бир зат да бары да бирден къууаналла. Сора айталла, ма былай да ма былай тартыу-созуу болгъанды. Сен къалай айтсанг, алай этерикбиз дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол немесин тешиб, хар тукъум бирер джанындан тутуб, тутугъуз деб, тутдуруб, ташны аны юсюне салыб, барыгъыз да бирден энди ол тутуб бирер неме, хар ол къумачны бирер джеринден тутуб, алыгъыз да барыгъыз деб, алайгъа алыб барыб, сора алайгъа джетгенинде, алейхиссалату уассалам кеси къолу бла алыб салгъан этгенди. И болгъан немеле да анга разы болгъан этгенле. Саллаллаху алейхи ва саллам. Мындан ары келечилик келген башланады. Ол келечилик къалай келгенин, Аллах айтса, эндиги дерсде айтырбыз, айтыб башларбыз. Бу дерсден соруу болгъан бар эсегиз.